Voix vive du poème et du temps. Lydia lit sa poésie. La maison morcelée. À ma grand-mère. Le soir, la maison paraît plus vaste de son silence, plus vide aussi. Les ombres jouent à cache-cache dans ses recoins. Des rires lointains se font entendre. Un écho dans la lumière. La petite fille est morte en même temps que la mésange, découverte au bas de l'escalier, les plumes déchirées. Les herbes du chemin mènent à la porte d'entrée, un chemin ruisseau dont l'odeur rappelle la mer. Des akènes de pissenlit tourbillonnent et donnent la migraine. Pas de coque, ni de palourde à dîner. Il faut sécher les larmes du ver de terre. Rez-de-chaussée, marée basse. En entrant à droite, la cuisine aux rideaux jaunis. Petite et coquette, avec sa vieille tapisserie à fleurs. Elle sent bon les châtaignes grillées. Sur le sol, le carrelage bleu fait des vagues. Une queue de langoustine traîne derrière le frigo en quête d'un peu de fraîcheur. La langue se lèche les babines. Effleurer la vapeur du jasmin du bout des lèvres. Un chatouillement d'insectes invisibles. L'émail des casseroles devient jaune à force de les frotter avec du citron. Les recettes de grand-mère, parfois, ne sont pas de bons conseils. Le tabouret est bancal. Il lui manque un pied. On l'a couché dans un coin de la cuisine. Un rayon de lune lui chatouille le bois. Il ne semble pas souffrir de l'amputation. Une araignée tisse sa toile avec douceur, comme un pansement. Vers le toit, marée haute. L'escalier en bois grince la nuit. De longs cheveux fins et électriques montent les marches, lentement. Le poids d'un corps invisible. Une odeur de shampoing à la camomille perce l'obscurité de ses doigts carnassiers. Les poux n'atteindront pas le palier. Le coton n'a pas d'odeur. Il s'émiette comme de la barbe à papa. Le rasoir trône à côté de la brosse à dents usée. Tout semble s'effilocher au gré du vent. Une toile de méduse dans la boîte à pharmacie tremble, légère et douce. Les courants d'air apportent les battements fragiles du dehors. Une musique. Lady sings the blues. Elle traverse les pièces de sa robe bleue, sensuelle. Ses pieds nus frôlent à peine le dallage. Derrière son passage, les portes claquent. Ne reste qu'un parfum discret de gardénia. La mésange sans tête. C'est toujours dédié à ma grand-mère. Quand la nuit tombe, je ne parle pas. Le vent pousse les nuages comme une mauvaise herbe. Je reste seule sur le bord. Je m'attarde devant la fenêtre, comme l'arbre sous la pluie. Je décolle les ombres des gouttes. La nuit tombe de l'autre côté de l'horizon. La lune s'effondre d'un bond d'oiseau. Je tiens mes rêves au creux de l'oreille, un peu de chair sur la pierre, et la nuit me semble moins vaste. Le chemin vers la mer. Je perds la boussole de l'ouest, car l'aiguille du cœur s'affole. La mésange est sans repère et sans tête. J'efface de la langue les lignes de la main. Qui suis-je à présent, sans passé ni futur? Et un petit dernier. Retour au jardin. D'une marelle tracée à la craie, je lance la pierre en l'air. La case terre au pied des pavots, la case ciel au fond d'un trou. Et puis pour une partie de ce livre-là. Voilà.
Et ce n'est pas la nuit. Donc c'est dédié à l'âme musicienne de mon cher amour. Je t'écris d'un pays qui n'a plus de nom, depuis que les mots se résument à une ligne d'eau sur les cordes sèches d'une guitare. Je t'écris d'une chambre noire, percée d'un rayon de lune. Quelques notes d'une musique profonde et triste s'égouttent le long des murs. Je t'écris parce que ma voix s'est éteinte quand la nuit est tombée de mes lèvres à ton front. Je t'écris dans cette chambre noire pour entendre encore résonner la mer contre ta joue. Je t'écris encore heureuse du souvenir des vagues, de mes yeux dans tes yeux, le mouvement sonore de l'eau à perte d'ouïe. Je t'écris maintenant, avec les lèvres sur ta peau remplies de sommeil. Je t'écris au milieu des menhirs et j'écoute leur silence pour t'en cueillir la lumière. Je t'écris pour ne pas devenir pierre à mon tour. Soleil couchant, la traversée en bateau, mes rides sur l'eau. Bleu immense, du ciel ou de la mer, la mouette hésite. Encore une année, silence à Fukushima, l'enfant ne joue plus. Contre la fenêtre, vent, pluie et pensée perdue, la mer lointaine. Encore un. D'une gouttelette pendue à la corde à linge, le couchant d'automne. Merci Lydia Padelec. Et à une prochaine fois. Merci. Merci beaucoup.